Je porte en moi le sourire d'un nouveau-né, heureux d'avoir traversé l'étape fœtale, pour enfin profiter d'une jouissance anale et d'une succion libre sans tonner. Je porte en moi la joie d'un enfant qui a reçu des bras de ses parents un amour unique qui scie avec ce dont rêvent tous gens. C'est où ma maison? Question existentielle. Réponse existentielle. C'est où ma maison? Est-ce là où crèvent des enfants? S'installe l'analphabétisme? Naissent les enfants l'arme à la main? C'est où ma maison? Est-ce là où le sang coule comme de l'eau? La vue des corps dépecés est naturelle? Décapiter c'est quotidien? C'est où ma maison? Est-ce là où la feuille et le viol cohabitent? La déportation un peu grégeoise règne? Les morts enterrent les morts? C'est où ma maison? Est-ce là où ma liberté est lancée à bâbord? Dans l'air acre des troubles de la révolte? Où se faire tuer au passage n'est que ma chance? C'est où ma maison? Est-ce là où mes investissements s'évaporent? Dans l'air acre trouble de la révolte? Où se faire tuer n'est que le quotidien? C'est où ma maison? Merde! Elle est où ma chienne de maison? Je porte en moi le malaise d'une adolescente qui a été pendant longtemps la risée des personnes à la langue aiguisée, soutenue par un enthousiasme passionnant. Je porte en moi les désirs d'une future épouse, désirs renversés des bébés sans blouse, résultante d'une relation fusionnelle, faite de respect, de fidélité et de dentelle. Devenir ce qu'on ne veut pas, paraître ce qu'on n'est pas, pour plaire à d'autres pipeurs qui en ont rien à cirer de nos peurs, sans toutefois se plaire à soi, sembler être pour autrui un poids, et de se transformer au point de ne plus se reconnaître, demeurer un être en moins qui n'avait pas le droit de naître.
Qu'est-ce que le conformisme? Quelqu'un l'aurait-il déjà rencontré? Dans un coin ou une contrée? Pourtant, chacun manquait d'altruisme un jour, pour une raison insignifiante. Ce sont des choses récurrentes et qui n'ont pas lieu d'être, même dans notre monde au cintre. Et pourtant, je me souviens encore de ce jour, où les yeux dans les yeux, tu déclaras ta flamme à deux. Mon cœur devint moins lourd. J'avais l'impression de planer. J'étais sur un de ces nuages qui cessent jamais de se déplacer. Mes pensées conduisaient tout mon être à la plage. Mes pieds touchaient à peine le sol. J'avais mon regard plongé dans le creux sexy de ton épaule. J'arrivais pas à respirer. J'avais le souffle coupé, au point où je perdis toute cohérence langagière. Je n'arrivais pas à placer deux mots. C'est alors que je me mis à danser un slow avec toi de façon imaginaire. Skyscrapers, please forgive me. I didn't mean a word I said. Skyscrapers, I was just tangled up in my own head. And it's somehow in all the madness, I thought that I was seeing straight. It ain't always pretty, but it seemed there was no other way. And I guess all I ever loved was standing right before my eyes. And I was blind. Tu me laissas coite lorsque tout à coup, présentant cette bague de secours, tu posas tes deux genoux à terre pour qu'on ne fasse qu'une paire. Et d'un ton suave et mielleux, tu me demandas de t'épousser, réveillant ainsi mon côté heureux et m'obligeant par la même occasion à me poser. Au lendemain de cette demande, je le crus de tout mon cœur. Je le savais, tu étais mon âme sœur. Je pris la décision de ne vivre que pour toi. Je n'avais que ton bonheur en tête. En notre couple, j'en avais foi. Des pétales de rose disposés sur le sol, deux extrémités réunies en un seul pôle. Des baisers inattendus et langoureux, un plaquage brutal et sexy contre un mur, un champagne ravissime très savoureux, un plaisir incomparable et intense, sans déversement de substance. Une expérience sans précédent de deux adultes consentants.
panique à bord. Engagement rythme avec liberté des corps. Celui qui t'aime réellement aura de nombreuses maîtresses sans jamais les faire de gosse. Celle qui t'aime passionnément prendra les sous au dragueur pour en faire que ton bonheur, sans jamais t'avouer la contrepartie qui est une proposition indécente, sans jamais descendre la pente. Et le jeu malsain continue sans répit jusqu'au jour où elle lui annonça que le dernier bambin n'est pas le sien. Pris de colère, il la giflera, puis la bastonnera en oubliant la paire qu'il formait il y a si peu. Il proférera des menaces en criant de manière tenace son être brûlant de feu avant de passer à l'acte. Il se souvint du pacte qu'il avait passé en son sein qui valait plus rien. Il cracha sur son visage comme s'il tournait une page, puis fracassa sa tête contre la table, son gicla partout comme des grains de sable. Ne pas s'arrêter surtout, criait son cœur meurtri. Déçu, assez surpris, il ne put s'arrêter que lorsqu'elle ne bougea plus. Il s'en allait, il aurait voulu, mais ses pieds ne purent le porter. Prenant conscience du geste qu'il venait de poser sur cette peste, il se souvint du pion qu'il fut durant toutes ces années. Il regretta le temps passé, ne voulant pas aller en prison, qu'il soit à la vie en s'ingurgitant du poison. Je porte en moi les blessures du passé, qui ont résonné en moi comme un flat, laissant place à un trauma qui ne s'est jamais effacé. Je porte en moi la déception d'une dame qui s'est faite dégager gracieusement par un homme sans âme, se comportant lascivement. Outrage commis à une innocente, devenue impulsive et impatiente. Oui, une victime de plus dans son glorieux palmarès, d'hommes incrédules et fouteurs de merde. Ceci, avant qu'il ne creuse sa tombe et ne se perde dans la belle teinture écarlate d'un kermès. Je ne broie plus que du noir, afin de prendre ma cuite de chaque soir. Face aux relations sentimentales et sexuelles, je me braque comme un saignement annuel. Tout ça à cause d'un adulte irresponsable qui n'a pas pu garder son engin dans son pantalon, posant ainsi un acte odieux et désagréable. Et malheureusement d'Achille, il n'hérita que de ce talon. C'est un sujet tabou qui me rend sale et infréquentable. C'est comme si, avant la dénonciation de cet acte abominable, j'étais déjà la fautive, celle qu'on pointera du doigt. Car si je ne me trompe, le coupable n'a jamais tort. Il est bien traité et a tous les honneurs dignes d'un roi, tandis que je deviens la victime d'un mauvais sort. Pourquoi je me suis retrouvée avec lui dans cette salle de bain? Lui qui m'inspirait guère. Quelle humiliation pour moi, quelle douleur. Il m'a fait ça dur. Tu m'as vraiment fait ça dur. Tu étais le grand frère du quartier. Le frère de mon ami et mon frère. La confiance coulait de mes veines. Je me souviens de nos jeux. Moi sur tes genoux, toi me chatouillant à n'en plus en finir. Mais derrière ce sourire angélique se cachait un diable. Un démon aux 1000 visages qui venait m'arracher mon innocence. Je me rappelle très bien de ce jour-là. Il reste ancré dans ma chair. Dans chacune de mes particules de mon être, il reste là. Il ne bouge pas.
Tu m'as emmenée dans les toilettes et t'as baissé ma culotte. Tu m'as emmenée dans les toilettes et t'as baissé ma culotte. Tu m'as emmenée dans les toilettes et t'as baissé ma culotte. Tu m'as emmenée dans les toilettes et t'as baissé ma culotte. Et tu m'as fait sature. Pourquoi? Pourquoi moi? Réponds, je t'en supplie, réponds. Pourquoi? Pourquoi moi? Aujourd'hui, tu restes quoi? Toi qui proférais des menaces après ton forfait. Tu as dit que tu allais me tuer si j'ouvrais ma sale gueule. Eh bien, viens me tuer. Tu as menacé de faire du mal à ma famille. Eh bien, viens les tuer, je vois. Aujourd'hui, je suis là. Et toi, tu es de l'autre côté. Ils t'ont pris ta liberté. Moi, je reste avec cette blessure béante. Je te pardonne. Mais n'oublie pas le mal que tu m'as fait. Pas que je ne veux pas, mais je ne peux pas. Mon corps venait de toucher à un involontaire pacte. J'étais avide du dégoût. Marqué par un saut répugnant qui me rendit insensible même au vent. Elles sont là tous les soirs, arpentant les rues sans désarroi, toujours fidèles au poste, pressenties, sans vraiment soucier de leur devenir. Les Otales au quotidien sont finis, en déformant leur physionomie, affichant à chaque visite un sourire des plus flatteurs au site, pour ainsi mieux appâter ceux qui les piffent. En les faisant prisonniers de leurs griffes, elles permettent à l'obscurité de luire, même sans vraiment la voir, mais seulement elles ne badinent pas quand il s'agit de marchander leurs produits. Elles sont intraitables, imbattables, insouciantes, somptueuses, indémontables. Jamais elles ne s'apitoient sur leur sort. Au contraire, c'est avec fierté que leurs statuettes arborent, celles de distributrices infatigables de plaisir, de personnes sans cœur à saisir et de réalisation de fantasmes les plus obscurs, contre forte récompense impure. Leur devise, une soirée espointée est une famine santé. Ce qui me dégoûte le plus,
c'est de les voir réduites à ça. Elles sont plus que des voûtes, et cela me fend le cuir. Elles se croient tout permises, mais c'est des conneries. Tout domaine les concernant, elles sont indécises. Elles croient avoir tout compris à la vie et trop bellement épanouies. Leurs doigts, elles se le foutent dans l'œil. Et c'est pour elles une occasion inouïe de dépasser de leur esprit zinzin le seuil. Plus idiote qu'elle, tu meurs. De la dignité au vagabondage, de respectueuse à hautaine, de vierge à pute, d'amoureuse à matérialiste, de fidèle à polyandre, de romantique à surfait, de la beauté naturelle au masque de Chine. Ah. De la pure race au teinté, de la modération à l'ivrognerie. Oh, quelle tristesse! Voici venue la détresse par celle par qui on croyait avoir compris toute l'illumination de toute la création. Je porte en moi la douleur d'une jeune femme, ayant vécu la perte d'un être cher, qui n'avait rien d'un humain infâme, lisant en elle comme dans un livre ouvert. Tu es toujours là en train de nous espier, profitant par la moindre occasion de te lier à nous, avec démesuration et passion. Une chute d'escalier pouvant nous rendre estropiés, un accident de la circulation nous mettant hors de la circulation, un accident vasculaire cérébral nous ôtant le moindre mot de la bouche,
nous laissant légumes et souches, avec l'inflammation de cet encéphale. Une maladie qui nous ronge jusqu'à l'os, au point de devenir une crosse. Électrocution qui nous met sous le carreau en nous regardant faire le poiron. Une explosion aérienne qui n'a pas le temps de faire des siennes. Un sommeil doux et définitif qui n'a point de qualificatif. Conduisant à notre dernière boîte glaciale dans notre dernière demeure spatiale. Tu as osé me quitter à jamais. Mon cerveau veut pas enregistrer cette information, qui m'est insupportable comme situation. C'est pire qu'une flèche me transperçant le cœur, m'ôtant tout chèche et effaçant tout rancœur. Tes mains autour de mes hanches font que vers toi je me penche. Je t'en veux de m'avoir laissé dans cette société parsemée de raies, toute seule dans ce monde contre mes ennemis en sonde. Fini la fraîcheur de tes lèvres sur ma joue. Fini les mots doux que l'on chuchote à l'endroit de s'attendre. Fini ce désarroi et l'envie de se pendre. Fini les pleurs, fini les bastonnades parentales, fini les colères matinales, fini la course humaine en sueur. Ton travail s'est achevé de manière brutale. Un peu trop tôt, mais pas trop tard. Je porte en moi les oppressions des personnes à qui j'avais mis ma confiance et qui ont instauré des tensions dans mon environnement social devenu sans sens. Oh, oui, toi là, c'est à toi que je m'adresse. Toi qui nous flatte avec des mots piteux. Toi qui nous vends la peau de l'ours sans être un tueur. Toi qui nous promets constamment ciel et terre. Toi qui nous domptes pour nous taire. Toi qui nous balances à la figure des discours avides. Toi un vendeur d'illusions et de rêves. Toi qui traînes après nous l'abîme et la ruine. Toi le criminel de nos passions et désirs. Toi le destructeur de nos vies et notre avenir. Tu as dit que tu peux, alors prouve-le. Tu as dit que tu voulais être l'élu et tu l'es. Tu as dit pouvoir tenir les rênes, alors tiens-les. Tu as dit pouvoir conduire cette population, alors mets-y du tien. Tu as fait la propagande pour être le puissant et tu l'es. Oh, toi, oui, toi là, c'est à toi que je m'adresse. Cesse d'être hypocrite, sournois, menteur et égoïste. Remets-nous nos voix afin que l'on puisse s'exprimer.
Remets-nous nos yeux pour que nous voyions où nous sommes menés. Remets-nous nos oreilles pour que l'on confirme ce que tu nous as dit. Remets-nous nos membres pour qu'on puisse se battre pour nos idées. Remets-nous nos cheveux pour que l'on devienne digne par l'assurance. Remets-nous notre liberté pour que l'on puisse gonfler fièrement la poitrine et que l'on soit fier de qui nous sommes et de notre provenance. Oui, sois le dirigeant dont on aura le bonheur de vanter, la joie de reconnaître sa valeur et sa bonne gérance. Sois toi, sois fier, sois humble, sois sociable, sois accessible et unique, au lieu de sombrer dans le faux pour finir soi-disant pudique. La fumée du désespoir anime les cœurs dès le réveil. Le chant d'oiseaux devient plus funeste jour après jour. Les grillons sortis de leurs trous se font piétiner par des sabots durs et pleins de rancune qui s'acharnent, semant au passage panique, crainte et désarroi. L'atmosphère poussiéreuse entache les cœurs meurtris. Le chant du coq est remplacé par de cribles de balles matinales. Une douce mélodie qui effraie et ravage les âmes des gens en peine. Des villes et des villages sans vie, des quartiers abandonnés. Les routes volent en éclats et laissent place à des tombeaux ouverts. La douceur d'autrefois écorche la peau avec rage. Des regards vides sans espoir d'un avenir meilleur se baladent nonchalamment sur les pistes creuses du désespoir. La peau rocailleuse, preuve des longues nuits incertaines, passées sous la terre aux côtés des taupes, qui se voient impuissamment piller leur domicile. Les écoles sont détruites pour ériger des camps militaires. La règle du jeu est simple, c'est à celui qui tuera le plus. Il faut les saigner comme des porcs et puis c'est tout. Dans cette cacophonie symphonique des balles, il n'y a jamais vraiment d'innocent. Jamais de balle perdue si tu l'as en pleine tête. Tu l'as sûrement mérité et puis c'est tout. Nous nous révoltons, c'est bien beau. We want to make our point of view heard. But how? Is it really the best way? Montrer qu'on peut kidnapper, violenter, tuer impuniment? Swing on social network without the risk of getting a scope? But how we thought about the fallout? La génération du plus fort est en marche vers la rébellion. Trop de violence dans cette vie déjà niaiseuse. Tired of seeing my country decomposing like a shit. Tired of seeing baby milks with guns. What is this shit life? It looks like some Western movie. La criminalité frôle le quasi naturel. The world is not longer shocked by anything. A student kills his teacher and it's good. Une autorité gifle un enseignement en plein exercice, mais il y a quoi de bien plus normal? The nurse filmed his patient instead providing care. Au-delà des rancœurs du passé, je vous en conjure, sauvons notre progéniture. Brûlée par des personnes sans état d'âme, en charge de notre sécurité. Too much violence punctuates our daily lives. Il y en a marre! Enough! Llevo en mí dolores que siempre me devuelven a ese momento et qui font que je suis moi y que tu es toi. Yo soy esa que el día de su nacimiento no quería ser parte de ese mundo. Je suis celle qui, par un concours de circonstances,
s'est trouvée embarquée vers un lieu immonde. Je suis celle qui a su faire rire des gens à des moments inopinés. Je suis celle qui a su se mettre dans les rangs avant même de pouvoir signer. Soy esa que ha sido demasiado mimada por el hombre de su vida, el primero. Je suis celle qui rigolait pour un rien en installant une bonne humeur. Je suis celle qui a coulé de la sueur pour des trucs qui n'étaient pas miens. Je suis celle qui a été abusée à un âge innocent et un peu trop naïf. Je suis celle qui n'a pas pu aller voir le shérif pour lui raconter tout ce que j'avais enduré. Je suis celle qui s'est pliée de douleur à cause des attouchements très violents. Je suis celle qui a incarné la pudeur à une époque où il n'existait plus le mot indécent. Je suis celle qui s'est tenue coite, comme emprisonnée dans une boîte. Je suis celle qui a délaissé des enseignements au profit d'une amitié bancale. Je suis celle qu'on évitait en salle pour ne pas être traitée autrement. Je suis celle qu'on insultait au bout du couloir pour faire comme toutes les personnes branchées. Vete a la mierda. Estás cachonda, Ven aquí. Te muestro cómo estoy. Je suis celle qui n'avait pas de droit dans une société où le juste va se moucher. Je suis celle qui a vu la mort en direct en la traitant de suspecte. Je suis celle qui a vu une vie défaillie au point de périr. Je suis celle qui a voulu se suicider à cause des futilités. Je suis celle qui a été sauvée à plusieurs reprises par les faits comme dans les contes. Je suis celle qui avait une emprise sur des gens sans se rendre compte. Je suis celle qui est passionnée d'art depuis la tendre enfance. Je suis celle qui ne prend pas part à des injustes sentences. Je suis celle qui s'est toujours relevée malgré toutes les difficultés. Je suis celle qui a été trahie sans jamais tenir rigueur. Je suis celle qui aime ses vrais amis sans toutefois haïr ses ennemis sondeurs. Je suis celle qui a été guidée par ses émotions et non par le matériel de cette dimension. Je suis celle qui a énormément pleuré à cause de ce genre désastreux. Je suis celle qui a toujours refusé de mettre à l'écart des affreux. Je suis celle qui affiche un sourire, même quand tout semble s'écrouler. Je suis celle qui n'a point de répit quand X décide de se saouler. Je suis celle qui n'a plus d'yeux pour visualiser dans la vie des remparts. Je ne suis juste que moi. Je me prénomme le miracle de Dieu.